A rwan te, mae'r pencampwriaethau cychwyn, mae'r beirniad wedi bod wrthi fel llad nadredd y bore yma. A'r Simmentol sy'n fan hyn wan, a Garwel Jones gen i o Landeilo erbyn hyn. Mae'n job cadw cont yn chi foes nawr i weld pwy sydd â fi. Dosbarthiadau da wedi bod bore yma yn y Simmentols? O, dosbarthiadau cryf a gwartheg o safon uchel iawn. Rai teithio lawr o'r Alban i arddangos yma, rai o Hartford fel mae'r fiwch sydd o'n blannu nawr, a'r drisiad a'r tarw rifagin yr Alban, a hynny'n dod lawr o ganolbarth Lloegr. Mae'n fiwch boblogaidd iawn yn yr Alban, fel biwch croesi yn nhw'n signo. Mae'n cael ei defnyddio'n fynych yn fyny, fel biwch croesi fynd di. O, mae'n fiwch boblogaidd fyny, ond fi'n credu nawr walle'n dilyn Brexit a colli'r single farm payment, a wy'n fwy boblogaidd, mae'n fiwch sy'n gallu cynhyrchu llo digon o lath da, felly mae'n cynhyrchu llo sy'n dod mlaen y pwysau'n gyflym iawn, sy'n mynd i besgu'n gyflym iawn. Mae hefyd yn fiwch galed iawn, chi'n cofio da i walle bod y gwartheg Dion yn mynd i ben yr Alban, i ben yr Wyddfa, mae'r fiwch Simmental yn mynd i ben yr Alpe. Ydy. A ti'n bod os dwi'n cofio'n iawn o'n ynddo, da chi wedi bod, a chi yn dal i fridio gwartheg Dion Cymreig wedi? O'r un dal i fridio'r ddau frid o'r Simmental a'r gwartheg Dion. Mae'r un Bregeth yn gwneud troi werthu'r ddau fryd felly? Ori, mae'r ddau yn gwneud yr un swydd yn iawn ac y bencampwriaeth wedi mynd i'r fiwch ar llo fan hyn a mae'n braf iawn i weld Llynedd fan hyn bydd fiwch Simmental ar Supreme yn do agodd i fiwch dychwyn. A nhw fiwch o'r Pert. O, fiwch o'r Pert, mae maint, cryfder a llath, a fel chi'n gweld y fiwch ar llo, mae'n gwneud y gwaith mae fod yn gwneud. A'r teulu Borles yn mynd ar bencampwriaeth, maen nhw wedi bod yn magu nhw nawr ers rwy 40 o flynyddau yn dod draw o Hartford yma, a Jimmy'r Stockwell yn gwneud jobyn arbennig o arddangos y gwartheg iddyn nhw. Cartol oedd ar hwnna. Heb bod yn ormodol o de, mae lloi da. Ti'n bod allu di cael y llo gorau yn y wlad wedi enni, ond os nag os laff dau famu o afti bod heb i weld e? O na, dwi'n gwerth dim byd, ac wrth gwrs mae heraid hefyd bod y llo'n gallu derbyn y llath yn gynnar iawn yn ei fywyd, a mae llo Simmental, mae ar ei drad, a mae'n signo'r tethau, a mae'n barod i gymryd y llath na i ddod i'r pwysau arno o'r dyddiad cyntaf. Ydys ti be, gai ddiolch i ti am dy amser heddiw, de. Ond rhaid fi gad y gyfeiriad ti, wy'n cedi gedi ddod yn bregethwr cwlio'ch garwch dan eleni. Wyt ti bregethwr heb ail. Diolch yn fawr iawn i ti. Iawn, diolch yn fawr iawn. Ac mwynhau ar sioe bellach. Iawn.